M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lenti. Ndimbonera kuti chaka chino ndayitenga special year. Ndi chifukwa chake mu programu yapita ndinapanga address kapena nalankhulapo za udindo wa abambo mu mpingo. Zimenezi zikuchokera pati. Paja tangomaliza Jubilee, mutu wake udali Pilgrims of Hope, apa ulendo achikhulupiriro. Amenenso tinkanena kuti mawu otsogolera adachokera mukalata ya Paulo oyera kwa Roma 5:5. Chikhulupiriro chathu sichitikhumudwitsa. Ndiye tikuchokera ku Jubilee imeneyi. Ndipo ndina kuti chaka chinocho it's a special year pano pa Tilankhule na Ambuye when it comes to a program a Lenten season. Ifo tikuchokera mu period imeneyi ya Jubilee. Talowa tsopano moyo wa ordinary wa tsiku ndi tsiku. Ndipo tagwa mnyengo ino ya Lenti. Tusinkhasinkha zonsezi mogwirizana ndi zimene zinachitika mu chaka chatha mu Jubilee of Pilgrims of Hope. Lero mu programu iyi ndifuna ndikambepo za nambala chitimati 40. Poyamba tuna kuti ulendo wathu mnyengo ino ya Lenti umatenga 40 days. Masiku 40 amene timakhala tikusinkhasinkha. Masiku 40 amene timakhala tikupunguza ndi kusala. Masiku 40 amene timakhala tikupemphera mwakathithi. Masiku 40 amene timakhala tikugwira ntchito za chifundo. 40. Ena atu paja pachimana kuti life begins at 40. Ndikukhulupirira kuti adabera 40 wake yemweyo. Choncho poyamba tikakamba za 40 days. Kodi zimatikumbutsa chani? Poyamba kumaliza kwa zonsezi ndi zimene adachita Ambuye Yesu Khristu pokhala mu chipululu muja masiku 40 akupemphera, akusala ndi kupunguza. 40 days. Koma 40 days imeneyi tibwerere mokumbutsana kuti paja imachokera kutiko. Mu Baibulo timayipeza pati. Timamva za ulendo wa Aisrael umene udatenga 40 years. Koma nambalayo ndi 40. Kodi ulendo wa 40 years ya Aisrael kolowa kuyenda mchipululu udali kukonzekera chani? Kudali kukonzekera kukalowa mu dziko lolonjezedwa lija limene Mulungu adawakonzera Aisraeli. Ndipo mu 40 years imeneyi mudachitika chani paja? Mudali ena ong'ung'udza. Kumbukirani kuti paja adang'ung'udza madzi atavuta mu chipululu mpaka na Mose anakamenya ndodya pa thanthwe ndipo mudatuluka madzi. Kumbukirani kuti mu 40 years imene mujamo muli anthu aja upando paja adafika pena mpakana kukasema ng'ombe ya golide nkumayipembedza ngati mulungu wawo. Paja zimene zinachitikanso mu 40 years imene jayo. Kumbukirani kuti munali mu 40 years yomweyo imene Mose ndi mtundu uja omwe udali ngati opandukira mukusala ulole kuti upite ukalowe mu dziko lolonjezedwa lija. Mose adasiyira ntchito ija kwa Yoshua. Munali mu 40 years. So 40 ine namba limene idakonzekeretsa Aisraeli kukalowa mu dziko lolonjezedwa lija. Mudachitika zambiri mu 40 years imene mujamo. Koma issue inali yonena kuti amakonzekera kukalowa mu dziko lolonjezedwa lija. So 40 years ya Exodus, 40 years ya kuyenda kupita mu dziko lolonjezedwa lija limakonzekeretsa Aisraeli kuti akalowe mu dziko limene. Kena kunopeza zo 40 winanso paja pamene mneneri Eliya adayenda ulendo pita ku Horebu, ku phiri loyera la Mulungu lija. 40 days usana ndi usiku. Paja adatani kodi? Amakonzekera kukakumana ndi Mulungu. Choncho Eliya atagonjetsa ma prophets abodza aja Baal anayenda ulendo pita ku phiri loyera lija la Horebu kukakumana ndi Mulungu. Anayenda usana ndi usiku kufuna kukumana ndi Mulungu.
Kena kutenganso 40 yemweyo tsopano ndakutenga modula mmene Ambuye Yesu anakhala mu chipululu muja kupunguza ndi kusala, kukonzekera kuyamba ntchito yawo. Tisawera kuti Ambuye Yesu adangoti atabatizidwa ndi pamene adachoka ku Yorodani kuja nkupita ku chipululu kuja kumene adakayesedwa ndi Satana, kuja kumene adakhala masiku 40 osadya ndi kumwa kumene kuja. Amakonzekera kukayamba ntchito yawo. Nanga 40 wa Lenti paja amayimira chani? 40 wa Lenti amayimira masiku okonzekera wapanga chaka cha Pasaka, wakondwerera moyo, masautso, imfa, kuyikidwa m'manda, kuuka, kukwera kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba, Pasaka. Choncho masiku 40 awawa akutikonzekeretsa kuti tikachite chaka cha Pasaka. So masiku 40 awawa a Lenti ndi nthawi yoti to prepare ourselves, to wash ourselves thoroughly as we prepare for the Paschal celebrations. Ndi chifukwa chani tiyenda kutenga masiku onse akukonzekera? Chifukwa chaka chachikulu kwambiri mu Eklezia Katolika paja ndi chaka cha Pasaka. Chaka chimene chidasintha kamvetsedwe kachina chilichonse ndi chaka cha Pasaka. Chaka chimene chidapereka tanthauzo latsopano ku moyo wa Mkhristu ndi chaka cha Pasaka. Chaka cha Pasaka chimatikumbutsa kuti moyo wathu is a pilgrimage. Moyo wathu ndi ulendo. Ulendo wa pa dziko lapansi pano wokonzekera kubwerera kwa Mulungu. Chaka cha Pasaka chimatikumbutsa kunena kuti imfa idasanduka njira yopita kwa Mulungu. Kunena kuti Ambuye Yesu Khristu adatitsimikizira kuti kuseri kwa moyo uno kuluwinanso moyo. Ndipo moyo umene kuseriko ndi moyo wokoma kwambiri, moyo wosangalala kwambiri, moyo kakumana ndi Mulungu maso ndi maso, moyo umene tikakhale opanda vuto lina lililonse chifukwa Mulungu akakhala zathu zonse, akakhala chuma changa chonse, akakhala zanga zonse. Ndi ulendo umenewu uthandiza kuti tikafike ku festival imene iyi imene idasintha moyo wathu, imene idapanga transform our understanding of us as pilgrims on this earth, umene udasintha kuti ifeyo ngati Akhristu tizindike kunena kuti ntchito zathu za pa dziko lapansi pano zidzatitengera ku moyo wosatha kapena kuchiwonongeko chosatha. Ndi nthawi yoti tione, tisinike, tisese, titsuke, tisambe, tivale zatsopano pamene tikupita ku chaka cha Pasaka. Koma zimenezi paja timazichita bwanji? Timazichita polapa machimo mu 40 days imeneyi. Timazichita popemphera kwambiri mu 40 days imeneyi. Timazichita pochita ntchito zachifundo mu 40 days imeneyi. So 40 days imeneyi itikumbutse kuna kuti it's not just a number. Epa chakubwera kachichewa kapena kachichewa kachizungu masiku ano. Age is just a number, bodza. Age is not just a number. Age is experience. Age is cumulative of zinthu zimene ndachita pa dziko lapansi. Age is a symbol of the goodness of God. Age is a symbol of the blessedness that yendikuzokhala nayo. Kandi 20 years and then ndamwalira is still some cumulative of the graces, of the blessings of God in me, in my life, in what I do. Choncho 40 days imene ya Lent is not just a number. It is a time of preparation. It is a time of cleansing. It is a time of transformation. It is a time of beginning again. It is a time of looking at my inner self. It is a time of looking at other people. It is a time of prayer, meditation, contemplation. So 40 days ya Lent is a very special time. 40 days ya Lent ndi nthawi ya padera dera.
muchanena kuti ma fruits a jubilee. Mwina ndinawayiwala kale, tangotsika jubilee pa January paja, tayiwala kuti kodi paja jubilee mudali chani. Lentino should again reignite. Itikumbutse ma resolutions aja jubilee. Mwachitsanzo limene mu jubilee tinandi Children's Congress. Fundo zija zimene ana adamanga zokhudza miyoyo yawo. Paja mpena amadandaulana kuna kuti amakolo mmatisiya. Mwina ansembe simukhala nafe. Mwina zimene tikumana nazo kumanyumbako, kuzinyumba kwathuku zoyipa kwambiri, ndife dzigaleta, timapangidwa abuse. Is a time of saying, how do I internalize my resolutions ngati amenachi kuti ana moyo wawo ukhale wabwino. Child protection policies. Komanso pajenali nthawi yomweyi ija imene ndi majubilee amagulu osiyanasiyana. Inu asilikali mdali nayo jubilee yanu. How do you internalize zija mudachita pa jubilee yanu zija? Inu apolisi mdali ndi jubilee yanu. Inu asilikali ankhondo mdali ndi jubilee yanu. Health workers mdali ndi jubilee yanu. Akwaya mdali ndi jubilee yanu. Achinyamata mdali ndi jubilee yanu. Ndipo ansembe ma bishops mdali ndi jubilee yawo. It's a time of internalization. Komanso kuzika kuna kuti kuli zimene zijazo tsopano ndizikhala bwanji ngati Mkhristo kuyambira nthawi imeneyo kupita kutsogolo. Ndene kuti patsadanga ndi mwayi umenewo. Komanso pachana ndi Eucharistic Congress. Kumvetsa kuti time la moyo wathu wa ngati Akhristu ndi Eucharistia ine ndalitu ndi mwayi. Ndapanga nawo jubilee, ndapanga nawo chaka cha Congress imene kapena tete, komanso ndali chairman. Ndadziyamikirako amatifumbi ndiwe mwina ati. Dali tu chairman wogulu manager. Koma no, it's nothing to be chairman wogulu. Koma how have I internalized my resolutions amene ajawo? Kodi lentine tinaza bwanji kunena kuti ndizinde kunena kuti timedi la moyo wanga ngati Mkhristu ngampingo Eucharistia. Choncho 40 days is a time of reflection. 40 days is a time of preparation. 40 days is a time of washing away all the dirt imene zakakamira pathupi langa pa mzimu wanga kuti ndizapange chaka cha Pasaka ndidzachipange ndili woyeretsedwa. Tipemphere. Ambuye Mulungu tikuthokozani chifukwa cha masiku amenewa 40 pamene tikonzekera kuchita chaka cha moyo, masautso, imfa komanso kuuka kwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu. Tithandizeni kuti tigwiritse ntchito nyengo imeneyi pokonza moyo wathu kwathunthu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Together.